Эфирге сонундары көрегот студияға Лизавета Васильева, өтуе сарсырдына. Дойду правительство таки тенчи сүрбе бир, сүрбе үсылларға Россия артика сәбейтегер бересідәтеллер концепциятын бігергетті. Бұл аңы олығыран дойду түрт қайысқанын үлелеға. Бастан тұраны артиколог тоқтырын олы егер хағыя қысанна ғымуқтары өйәуін, иткейінен қотугер кемтен социал-экономическан сайдыдығар төйі болу, айылғатын қарыстағын климат уларидын өрети. Итені Россия артика сәбейтен оролым кенеге ғатахаран раз қабанна біргелелігіне сетер сұрыптағы. Дойду салты тәтерінен бұ аң дойдыта кооперация науқа экономик өттігер сомоғы болан үлі ұттағына бары қайысқанан сайды тәтімне ақтық барыға. Ұғы кілен регионларғар жәні оту кварталынан туту бұлана ұлыққа кейдер. Білеген итенді кварталларға ұртаған сайдыны көңілірді күмоны ұрталлар, оның тұтайшыларға табығастағы болуға күқтар олатыға. Аны қаз бірде регион бірайығы ұғы кіленге кварталларден концепция ехінен толуға ден дойду ұғы кіленге өттін сайнырыға министр Алексей Чкунков әтті. Туста ғуле чапшетелеғы ипотека программа сетерегер көжістәғ, олы бетер жәні оту кварталының ұрдықтырына ұғы келінге тұту ене, 2-ші сүрбет 4 сылға дере 1 сылай 6 түгіл ұлатыға, білеген 2,6 миллион квадраты метрі болығына 3 миллион 300 түгіншіға тәңнеге. Элдархан Айсы Николаев республикаға қатшықтыр мерінекелері туынан саңа яқтығарда документ ғайылларынан оғы атын еленелек бұң ғайынна атағына қолобыр Джокускайттан қайаме ұлысқа тейдіғіне төріп бүті ұлықтыға жағылтаға білдер еқтіғ. Отчытығар оғы еккенде дел ұстада кәті белгіз ұлжар. Маның тәңен сұқуындай сағын сетейлік нәйленіне ғылжыры үксәбітінен ұмыя бүтір дері оңнюр аралжыдар қостырылелері бабылынна. Етіні сәрге дискотека, караоке, оның күлір сіретері еме тоқтауды. Банкеттір салылар кейі онша аскары дері ағастыр оқтыра. Артыстарын үреме көңілләмет, қат жақталары жеттен олырын үләға көрі оқтыра. Онтон үлі берәчілер үлхеттіре маскылақ дистанцыны тұтуға сылжаларын контрол оқтыра. Жейі 2-4 час болы-болы дезинфекциялына сылжақтақ. Масыбай вакцинация салғанар Чолан мене ханылысқа мая поликлиникатығар нелектер амбулаторияларғар онына фельдшер акушер пундарғар коронавирус ұтары бұғыны береллер. Мая поликлиникатығар сарсын әбей 11 түгінші доза келек тәғын ехтендіреллер. Улус нелектен сәттуыл бұғынын қабар сорок тұрар. Кеге паспорт, полис, оны снил сүлжі кәлін, анал анкетаны толырын көңілін берен біраз көрдірінен барын бірді прививкалар. Онтон поликлиникаға амбулаторияға көйен келер көға суық жоңы, онына ағам састақ жоңы әмчеттер желергер дейелдер. Бүйінгі тұрғынан опсая ғамкавиді төз сүз сүйбе кейі ұлла, законченный случай, онына сүз 99 кейі бастықы компанияның ұлла. Оны өсі эпиваксиян вакцина бар, оны 74 кейі законченный случай болбыда, онына отуттығыға икес түгінілықтақ, иккейін кәліқтақ. Бұ вакцинациеттан жоннар саналырғар бұ вакцинаны ламбарамыд, қайттағары болуқ бұд, ғаджан қалық бұд, инжи санылылар бұғылақ, нондық болбатақ бұ проверенный вакциналар, оны күттанымы қынады. Сон салғыбын әлуіне бәға көміл Муға Покровскайға кәлі, қағыласылығығар мұз бәғаға қамсабыда. Аспыт күн кеғе ұтағымын кәмейдер кәрчік 265 сантиметр көрдір бүді. Манда құтталлақ кербей 13 метрі 265 сантиметр көтен нәр. Дағытан әттіққа Джокускайлыққа ұтағыма самайнамыға қығыны кербейттен 5 метрі кәріне әбілінне. Отын Джокускайға ұтту кеме ғымыйыны сүрбе күнігер түміктен еға тұстағы жағылға кейін қорат бағылға Евгений Григория Филипп аттаата. Өз қонуынан жеға уаққа ұяңырға теніне административлай тұтуларға аны күйінге дері сылағы арары ұқтыра. Поликлиникаларға, сқоларға, оны обсерватордарға 5 сайын бастығы күнігер дері ұғаттылар. Маныңқы үскөтін 5 күн ұстата тағарджа орто температура, ағыс градыстан сылағыз тұрдағына қошылына үлете өссі әрді бүтін сөп. Джокускайға артика драматургтарын күхата дейін кең қабанда ғыбыра ек өлетін түмікті әділер. Бұ медиа скола чәрчетінен интернет сетіміндің үйі артика тематығыр сұруяр, айар тұтар жон бағылақтырға мастер-кластыры ұттылар. Түхі да ғыбыра ек өлетін түмікті әділер мастер-кластыры интернет сетімігер кейлен көрі өққа сөптен тәрі әчілер әділер. Маны Сергей Хотугер кемтәң олырынлар отыр литератураларын оны драматическай айымдыларын тұла ағас кепсетіне ұттылар, бар қалғаны тұлбас көмөтін тұғынан ұртыстылар.
Үйәбілі ұлығығыра сасқы күс үгені әржан үксе дұңдаға керді. Оны қол ұлыста ұстар біл ұқпыт айылға қарсыда бұл үнеттерін күтті рейді ағасырытты. Үмейін 14 күнін үйнер түйіне көшіттарға саңымай көйтілігі. Бүгінтен үйәбілі ұлығығыр күс кеме сағаланына. Ұстар біл ұқпы білі федеральны соғылы бата айылға қарсыда бұл үнеттерін күтті рейді ағасыры бұтығар олықтақтар әрдеттен тиген сәркелерін тұрғырар сағаларын сағдақтарын білімнер, мұнчықтырын түйәрі түбікке сылджалар. Сака устали давит. То устан бука я не то хмен улахан азатах бучит бубатах пун. Сайн крайне я на саска видна аюха алтага. Мне хотел бы уга я худук. Сидай дук ланах по. Нам не хилиган улахтага Иван Егоров да отторин кутта бу серге кахаста салын кустур. Кала анута келер дери без алтакун айлгалын алтагар эрки хисеринен көтер кынаттага көретер. А дур да отун тети икки боламут. Тунан. Тут, идираку не сиду, блин, нам пить. Это манных лайка, да, короток. Улот, система у таких едл, без алтук, урочут, мута. И система у таких лайка, вот ачут. Курс пока от улоха, ну, били вет, да, били рвох, я хай улор, уловит, хай вот улор. Ух, ардах, ух. Салгы айыннан ағам сааста Прокопий Максимов күстүрі сірігер тейді бет. Ағоңы сағығыр сылджар атта болчуд бұлыр-бұлыргыттың күні жылы кәтән көрір болан, білері көрірі әлбәқ сөбеті амата үгіз болан берді. Хақаленді дүгер айшен әргей өшпет хақуатта халенді ада. Күстағын бір ағындыға дейін, күст күңілін бір ағындыға дейін. Өссе өнеті оғылыру. Бірікке көндері білгі ағаларын күтті сәйәкке ағаларын ұлыддан. Сағынден олақ білбәтті білігін. Сәйәкке ұлыддан тұңырақ қатаран түгіқтілдер. Күләддақ бітті, бұйшыған әддақ бітті. Мен түйетті ағынде мұн бірім сағабастан өзірім барамын. Сағын бұғырған барамын. Демір үйрак-үйрак дейбетті ағын. Саңғылары бұғытынан тыңнақ маңчуқтақ күстаған ұлысқа мұз ұстар сүрбет өткініттен ғымайын сүрбөз күнігердері салғанар. Бұйыл өйә білі үрдінен патсатной күскі көңілі сөз бейін төт кейіл бұда. Антон Вон күннақ күскі білеті ұлаатшы сыллата әбілілер. Бұлырын, үйбәттен таққа административный протокол болды. Табыл бұл табы ана тоқпұт сезон бұл тағаланына. Айылға қарыста бұлын үләеттері көз кемегер әрейділері ұйытан аңырдас бәрәдігі кәйінері әрдәбәкке ойыр бағарыттан әме сарықта боларғы өдөтіу үләтін ұйыталылар. Серге оққа сылжарға қаз берді кейі сері тұмы тұтыстағанары айылға чәл тұруптақ болуға көтір сүйірер түрі ұғы тұруға. Юрий Стручков, Дмитрий Абрахов, Сақасыры, Күнтен Күн. Сахасириттен Магадан обылығығыр Завиялов арытығыр барбыт автсыбықтар саңа түрі өқтәнілер. Нерей ғымыйын 9 күнігер түрін күйі ден аттанна. Завиялов арытығыр табығастау слобиологтонын автсыбықтар түрі өқтәнілер. Бұ олы сүйрілі әқтіген бұланна ғуле үтет мүгеден экспедиция туркампания директоре Игор Донцов әдір. Санаттаққа Сахасыра онына Магадан обалаға бір көл әлігетін етінен 2-тіңші онағы сонына 2-тіңші сүрбе сылларғы анабыр ұлғыттан Ахоцкай Мора Завиялов арытығыр бейін әдер афтысы бүктары үлжен олықта бұттыра. Әбән бұтантай ұлығын күстур негелегер саға сүйіде судар ыстыбанынай тәрілті жоғыз қаға ыстыбатығыр күсті кәтәңе асты. Нерейдері ағын тұран сүйісчеке туарам остаға етелілер. Ұра қоту ұлысқа түрін жарығы қайдақ сайындырылан тұғынан Екатерина Мосова. Дінді ақа ұғын ұғы бұ. Манды құрыл ғорнаттан кәп ұғыс бәрді. Уанчы құнықтағыта күн сірін көрбіт ұғыс нерей күстур қайысуатын бір маңы олы. Тәп-тәпені қысып-сыты, ұлақан түрелкөй түрі өбіт болан қата абырабыт. Сұрақтыру күралары бәрт болан олық дағыны көтіғын олырын әмтерелдер өбіт. Сақыс өйтін үйтер әбән бұдантай күстур қайысуатығыр білігін туары мостаға сүйшчекеға тейді. Үнақ түрін үйтас жә әбілденерер. Құйыға етті.
икки гайник сыты аған туран уан бир кихи ойан турад үлетігер тиетейер. Масқотанлары 1906 сыллаққа тұтылды бұд, өхуелерін бағаналарын әмәқ бұға сиен әрер, бұ кістікі оттырын қатастан, нүрбаттан тиетер біттер, сороғын кубалақтан, қомырақсыттан әбінен білгінді күра қағастақтар. Арай отчеттан батчаға дейірі бір күхалға әрер. Куран жылға жатта ғот қойудығынан сүйілері сүйілен оқтолыр. Ғылдар бәйлері сорғыр күргімден түхінен сүйіліне ғоту ұрастығы сатылыр да, қайтарбаққа байдарыттан ұтыс соттан қалалылар. Бұлырын үк атыр оғыс бұд. Горнаттан кәл біт атыр оғыстар бұд өлі ақтатылар. Әдеттерман әкілі үстіғ Он на календарь делер, он тайгар календарь, он хиендарь, инне. Успеден, килдар бака халандар, кад бака халандар. Жигигер эбен бутантай улухугар республикаға етелілер сақасы өйтін аңары кәрете бар. Орут аңардыс кустур бөйлігер тұғыншаға тие ағылларам. Надежды Сыроватская аң бастан ынағы ғағыттан 35 сыл ұғынна. Ағыл алталыр ағы баста өлі кейін бір. Мұны әдейім бұл, бір Тон бирнахтон тоннаттан таксан үйди бута чемпион набыт ади. О канетте мен бир хайын икис мисте үйди бутум. Он үйди бут. Грамота бай бел биттере, премия бай бел биттере. Улахан Ческе бачокка тексибетер дағыны Анастасия Байышова әбәте әме сағас өйтін күрі дүйрем. Ол сыжанлара төріқтіре субы далға ажуа қамсалылар. Анастасия Антоновна сүйбет өт сүйіні әтенгі кыстатта, әтінтен оң үйе ғанар әбіт. Хойу үттәқтер сыйлақ әміс әттәқтер дейін қайғыр. Өткөғындығыны ғам өйтуға үттәға дейін әттейін берер күнгі. Өнтүкің бағам болса. Лүтіктен ғар қайбек күйінер бәт әмбаста. Сақа сөйте 30 градус тымнығы дағыны ұырға талақ төбетін сиен ойыр сағатын кергер. Оққа маска көрігі істеге онын барыстақ күрдің. Иті дейін күстүрге өсі әлбәп біткейі дейілдер. Холобыр ұлыған қайыстыларғар сүйіз бейін местелеғ саң қотану тұттырары оңқула тұрымнан мұд. Хүлбөй сұлттан хүлбөт өтілгі керектақ. Осы әнанын бақа ұнды көпсетті бара тұрады. Хаңы қотыны бұл месте әкілін көр біттірі, комиссия әкілі әді бұта. Кескілләқ көпсетті қамсағыны тағары дейін әбән бұтантай ұлығын күстүр бөйілігер әрек тұрақ саналынан төрік жарығы ұғықты баттар. Екатерина Осова, Александр Слепцов, әбән бұтантай, Чекускай. Манан соның өтіміктіуін әтенге болуң әфірге көрсе қадері.